Kamu ndak tahu, ada hewan yang rela mati demi satu kali kawin. Bukan manusia, bukan alien, tapi seekor jangkrik dari Australia. Setelah kawin, jangkrik jantan ini terus-terusan bernyanyi buat menarik betina lain. Tapi nyanyian itu bikin sistem imun dia jebol, tubuhnya rusak pelan-pelan, dan akhirnya dia mati. Yang lebih gila, mereka cuma hidup satu musim doang, jadi satu-satunya tujuan hidup mereka cuma kawin dan mati. Gila ya, cinta seinstan itu sampai nyawa jadi taruhan. Kalau kamu shock, video besok bakal lebih ekstrim. Jangan sampai ketinggalan, gas follow sekarang.